Ua tiag, ua tiag. Lub qhov tiav tau yog tag mas koj mam rau, yog koj muab rau tag mas lug tsis nrog lawv tsis nyiam, lawv tsis nyiam saib os. Yeej yog mas lawv coj ua mas de lawv ua mas. Los ntawm, tag tuaj pem no. Tab sis mas cawv kav yog tias lub khob, khob no li ob lub no, hais cov khob yog hais si khob pais khob pais mas tsis tau thiab os. Niam lawv tsis haus khob loj tom peb tom ntej peb haus. Ib nyuag nruab nrib tes thaj kab tso ib nyuag khau xwb os, twb tsis tso kub na. Nyias kab lawv tuam tuam li ntshai ib tsam pais los. Yog lawv tuam tuam ntshai cawv tag xwb os. Koj tso koj ib ntsis tag kuv thaj haus, cawv tag. Cawv los tag os, noog los tag os, tsis pom tag os. Tsis pom tag. Lug hauv tsev, hauv tsev los qhua na, hauv tsev mas tsis ua tau. Hauv tsev mas tsis ua, yog tias lug qhua mas ua. Hauv tsev tau ua. Hauv tsev mas Peb tab tom yuav mus ua tshoob na, yuav mus thauj cov nqaij no mus lwm tom yawm txiv ob lub tsheb thau. Nqaij mas zoo nkauj tag tag li lauj. Koj taw loj tsis loj, rog tsis rog lawm. Luaj koj taw nyuj ntag lawm. Ib npaws qab kawg. Ntsis no yog pib txoj kev mus lawm. No peb yuav thauj cov nqaij no mus. Tab tom yuav txhawb kev mus na. Peb tseem thov Vajtswv thiab txaj hauv kev peb mus tom yawm txiv. Peb yuav mus ua tshoob, yuav tom nyab xa cov nqaij no mus. Ib yam yuav txhawb kev mus na, cov tub ncig ua hauj lwm. Pib mus lauj. Pib mus lauj. Xiam mus lawm lauj. Tab tom mus lauj.